Undomo kwela cala sithi yena uzophumelela sazama ukhangela sakwazi ungena ngodlwana ondlebe lwethu ngapha kwela cala ithi qala ngiqala lungise nje imicimbi yami ngolhlobo ukwenzela into basakwazi into basibheka ke sithetha kahle right. Right, sikumkhono pamkwenza imkathi kusetshenziswa around 5 megahertz esishila kaloku sathi sakwazi ukuthi basikhangela udliwano ondlebe lwethu ngapha kwela cala selidalasi Easter tournament ezakwazi ukuthi babe kanti yaqhuba kanye kwela xesha langepasika msiki kule tumente vusi qudi sakwazi ukuthi basibe ke sincokola naye kolosuku lwanamhlanje ukuze ubani nobani izinto le tumente zeziphi codes ezikhoyo ukujoyinwa njani nethuba lingakanani khona mhlekazi wamasteri thuba kuqala sikubulise sikwamkele SRFM. Ngiyabulisa kodwa. Sithetha ngetumente nansi ludalasi Easter tournament ka-2026 inethuba lingakanani khona sisiqalo ese okanye hayi sekuqhutywa. Sisiqalo ese kodwa. Itumente nje yokuqala le. Okay. Masingene ke njengomuntu othanda ke uorganize aba nokuhlala phansi mhlawumbe nabo bantu njena ke nihlala phansi kuzenjani into ba uqondo ba ake sihlaleni phansi madoda ngepasika xa kuthiwa mbethelela amajuda nani kwelicala nibe nisazi into ba emidlalweni ukwenzela into ba abanye bazawusinda kwizinto efana bazihamba ngapha nanga kuzenjani ukuze niqonde into ba manikhe nibe nayo itumente kumile kunje. Enyanisweni futhi siyahlala phansi kundim ke uvusi kunye nobonani. Siyahlala phansi bathukujonga ingxaki esibhekene nazo silulutsha sijonge ekhaya kuthi elali ngomdlalo. Ingxaki esiyasaphuma nazo i-crime siyasajonga i-crime ne-unemployment esibhekene nayo bathi basijonga abantu elaa xesha abaninzi abananto zokwenza. From infancy up to elaa xesha le-Easter that akho abantu abazibana nto yokwenza. Now how about senze le nto le iyi-tournament apho sejonga khona abantu abancinci abantu abadala sijonga abantu abaninzi abazobe ngendlini bakwazi ukubenefita kulaa tournament. All right, so ezeziphi ezona codes ke eniqonde into ba sifuna ezi okwangoku going forward? Zeziphi codes apha kwisport ezona nithe nifuna kudlalwe le nale kwicala lesport ukuya phambili? Okay, but siyasaphuma kunye isoccer ne-netball ii-codes eziphume nazo. Right, so kwezi code yi-open age okanye mhlawumbi ne-age ethile nijongile? Zii-seniors futhi sijonge ii-seniors which is ke ngoku umntu oqala phaa ku-15 ukunyuka asina-age 10 sijonge ii-senior team. All right, ndikhe ndathi xa ndijonga ndafumanisa batyhini ingathi nijonge amaqela ali-18 ngokwebhola ekhatywayo. Ukutheni nje nijonge i-18 mhlawumbi xa sijonge nje apho ngokweza teams apha kwibhola ekhatywayo? Luthando lebhola futhi luthando lebhola nokuyazi uba kwingingqi yethu okanye kwidolophu yethu ibhola ixatyiswe kangakanani. Xa sijonga sabona uba i-possible uba sizifumane iitim eziyi-18 ezizoyo ixesha phaya sijonga isajoni sonke kunye nomthatha nolusikisiki ne-surroundings ezikufutshane kuba itim yethu yaselalini kuyitim ibisaziwa ngoSuthu eyaziwa ngoSuthu. Suthu yaziwa uSuthu yaziwa uSuthu. All right, so ndiyakuva ngongaba lo mthatha lusikisiki into eba ivulelekile kuye nabani bangajoyini? Nabani futhi. All right, knockout stages okanye mhlawumbi point system ezawudlalelwa nini menjani ngeformat?
i-knockout but ubethwa ugoduke. Bethwe uthatha isephu yakho ungene emanzini uyihlambi yami. Alright, ndikuvile. Nijonge into obiqale nini kwaye ke ngokwi-pricing kujoyinwa ngamalini imenjani manje kunike ndikuvulele kuwo wonke lo mcimbi izawudlalelwa phi kakade le tumente. Okay, Nkosi Msasazi, le tournament izadlalelwa eLdallas abangakwaziyo xa usiya ngasekhwanyana mhlawumbi angayazi kudlula umngazana uthi Dallas then kube ikhwanyana. Kodwa lelo Dallas ii-prizes zethu zime ngohlobo Msasazi. Kwisoka u-first prize wethu uzaba yi-10,000 which is i-champions izafumana 10,000. Unumber 2 second prize yethu izaba yi-5,000. Unumber 3 third prize izaba yi-2,000. I-joining fee kubo kwisoka 1,000 in A1. Right. And then going to netball. In netball, team A1 ijoina 700. And then one afumane 2.8. U2 afumane 1.6. Asinaye ku third prize ukuya ku netball sport. Okay, all right. Nini ke ngoku niqala nini niyoyivala nini? Isivulile i-registration ngoku siyayivala phaa nge-30 kaMarch siyayivala xa kuphela inyanga ndesikuyo so that sikwazi ukulungiselela imicimbi ngoba nge-3 to 5 lusuku ziintsuku ze-tournament. So xa ebethelela uYesu niyayidlala ngaba xa kuthi uvukile ngapha ziyacaca intshatsheli. Kuzabe kucaca intshatsheli Msasazi njalo. Ndivile kuthiwa ninawo namaqithiqithi eninawo ngakumbi xa kujongwa phaa in terms of award nimi njani apho? Msasazi ii-awards zethu sijonge i-player of the tournament kuzo zombini codes. I-player of the tournament ke sizawubona kwixesheni uba siyirewada kangakanani. Kona ikhona iprice yayo qha ke asinayo irevile emoyeni okwangoku. Okay, gcineni inkonyeni kodwa ndike ndafumana nto apha le player of the tournament kubani ozawuvota okanye izawujongwa nini nisystem nithi nantsi siyibonileyo thina nimi njani pha? Izawujongwa sithi Msasazi kunye noocoach bee-teams ezi-different. Senzela iivote zabafair. Sizawuba naloo magama amathathu then kuthiwe hayi ngubani ophumeleleyo kule 3 ikhoyo. Okay, bendikhe ndahletyelwa ke ndisiva into yoba kuthiwa kukhona specialist thile enisiranayo apho i-team enye ngazibeka ethubeni loba ibe yinxalenye yetumente mahala. Mhlawumbi ungasishare lezo details uba sele nizikhuphile ngaphandle into yoba mhlawumbi ingazibonisa ethubeni xa kusenzeka njani? Okay Msasazi, i-team ingajoyina mahala after le tournament ngoba since sithi iyaqala lena besiplan ukwenza enye ngoJuni after lena so i-champion azizophinde zijoyine ngamandla. Okay. I-champion zizabuya zizingenele mahala kwi-tournament elandelayo njalo because after lena ngoJuni sinenye futhi enkulu kodlula sinayo ngoku. Okay, ndikubambile. Mabanikhangele njani ke ngosesiyivala? Mabanikhangele njani baqonda sifuna ujoyina sivile ibhola yomnyazi ibhola ekhatywayo baqhagamshelana njani nani? Okay Msasazi apho bafowunela mna ku-083 875 8456 083 875 8456 bangandifumana ke nakuWhatsApp kuloo number okanye baphumele kubonani 063 883 8309 063 883 8309 Msasazi. Kanti sikwafumaneka nakumakhasi wezonxibelelwano Msasazi Facebook @Dallas tournament. Okay. Okanye athi bonani Oscar Mapini or akhangele mna uVusi Konti. Facebook. Akhona bandingabasabuza uba iyaqhuba niyawuqhuba minyaka le kuba ndiyive xa usithi intshatsheli zawusele zingena mahala ukuya phambili into ethi uba sisiqalo niqalile aniphinde nime ndawo. Injalo Msasazi asiphinde simiswe into ngoku izawuqhuba nje minyaka le.
Xosebhuti man, all the best. Ningabe sayiyeka. Balekile le nto yoba nithatha ulutsha lusuke kule crime, lusuke kwezi drugs, luke lubuye luzodlala, lubuye ludiniwe sithi zintshatsheli bazingce bathi sasike saselidala singethuba elithile sabuya sizithemsi kwanje nanje. Siyabulela. Ubulela thina msasaza kubulela mna bhuti. Ndisose ndibaxelela abantu bakuthi abazunxanwa benayo nendaba ezimnandi ze-sponsor esisifumeneyo kwa-April. Wow. So April phaya uzasivela nje namanzi